Tere! Mina olen siis Karl, Gustav Adolfi gümnaasiumi 8. reaalklassist. Ja mul siis paluti täna teile tulla rääkima, mida 3D printimine annab õpilastele. Ma siis räägin kiiresti natuke endast, et miks mina siin olen. Et mind huvitab väga tehnoloogia, tehnika, arvutid, kõik selline värk. Lisaks ma olen hästi palju nii-öelda laval aega veetnud, et tunnen ennast siin mugavalt. Ma siis vaatan, et seal üleval vasakusnurgas on see näha, tegin Euroopa õpetajatele, tegin kursust, nii-öelda workshopi kerget 3D printimisest, tuli seal igalt poolt. Siis siin all on näha Itaaliast, käisime enne aasta ITSA konverentsil, seal tegime ka workshopi, aga seal ma rääkisin programmeerimisest, et kuidas seda nii-öelda rakendada ja õpetada. Seal keskmine pilt on FLL-i robootika võistuselt, kus me just olime poolfinaali võitnud. Ja siis seal all on näha mind Vilnuses Siemens Arena meie Gustav Adolfi gümnaasiumi sõpruskooli sünnipäeval. See oli hästi suur üritus. Nii. Et me siis saime ka selle Eesti 2.0 läbi meie oma kooli 3D printeri. Et seal on siis näha, kuidas meie koolis oli nii-öelda see avaaktus, üritus ja kõik president oli kohal ja väga pidulik oli. Ja siis sellel samal õhtul me panime siis selle printeri ka üles, et kõik tahtsid tegelikult koju ära minna, Ingrid ja need itipoisid meil. Ja siis mina ütlesin, ei, kuidas me nii saame teha, et paneme ikka üles ja proovime mingi asja valmis printida. Ja siis Ingrid jäädustas selle ja siis pani üles ka kergeks videoks. Ma siis vaatame kiiresti seda videot natuke. Ja muusika võtan ära, et saan. Nii, et siis põhimõtteliselt selle printeri ülesseadmisega läks siis ütleme selline tunnike, et see esimene kord ongi suhteliselt pikalt läheb see kastist välja saamisega. Ja meil oli ka korra see probleem, et ta ei tahtnud, see programmi ei tahtnud printida, aga meil itipoisid lahendasid selle 5 minutiga ära, et meil nädalad selle välja nuputamiseks päris ei läinud. No jah. Et siin on siis näha, kuidas me esimeseks printiks võtsime ka internetist ühe kiire pardikese, tegime ta hästi väikseks, et siuke 5 minutiga valmis printida, et saaks koju millest kell hakkas juba suhteliselt palju saama. Ja siin ongi näha, kuidas ta esimest korda printib. Et alguses me printisime selle valge värviga, selle filamendiga, printeri lõngaga, kuidas keegi nimetab seda spagettidega. See tuli siis meil kaasa ja seda on mitu kuud meil nüüd olnud, üle pool aasta, 7 kuud või? No ühesõnaga päris pikalt. Ja see sama rull, 900 grammi, see on meil ikka alles. Aga kuna me tahtsime proovida teisi värve ja teisi nii-öelda firmasid, siis me kogusime raha kokku, et meil iti arvest seda ei jätkunud. Aga siis me kogusime nii-öelda, et klassid käisid printima, siis näiteks klassirahast natuke annetsid meile. Ja siis selle eest me ütsime punase värvi. Siin saigi print valmis. Tõesti tillukene. Aga jah, väga õnne. Ja siis me läksime koju sellel õhtul. Aga me saime midagi nii-öelda direktorile näidata ja midagi valmis printitud. Nii. Ühesõnaga printer oli meil ka arvutiklassis seal laua peal üleval. Ja väikselt esiteks ole tundides ja siis see seal taga nii-öelda vaikselt nohises ja vilkus ja surises ja hästi põnev oli kõigil. Ja siis muidugi kogu aeg pidime küsimustele vastama, et mis see nüüd on ja mis sellega teha saab ja kas mina ka saan teha ja nii edasi. Ja nüüd on see nii-öelda maha rahunend lõpuks, et kõik teavad ja suurem osa algklasside lastest on printinud ka. Põhimõtteliselt kõik klassid on algklassides printinud. Need programmid, mida siis me kasutame, õpetame nii-öelda, meil mööga tinkerkäed on nii-öelda põhiline, mida me oleme lastel annud. Aga põhimõtteliselt see näeb välja umbes niimoodi, et ütleme, selline esimene ja teine klass tulevad sinna kohale. Arvutide taha logivad oma nende kasutus sisse. Me ütleme, mis programm täna on. Ja siis põhimõtteliselt me laseme nad siis sinna arvutisse ja nad umbes poole tunniga, nad on juba kõik ise välja nuputanud. Et nad teavad, mis mida teeb, et nad saavad täiesti ise hakkama. Ja siis aegajalt muidugi tekib mingid probleeme ja küsimusi, siis me vastame nii-öelda õpetajatena. Aga nad saavad ise kõik välja nuputatud. Siis teise programmina, mida me koolis kasutame, on Autodesk 1.3D Design. See on siis pigem põhikoolile või gümnaasiumile, et see on, seal on ka rohkem parameetreid, millega mängida saab ja
mõõtmeid saab paremini panna ja proportsiooni saab kõik paremini panna. Et kui on vaja midagi nagu disainida, näiteks nagu see kraanikausi, eks ole, nupuke või midagi sellist, et need mõõted peavad olema seal hästi täpsed, siis sellega on hästi mugav seda teha. Siis ülejäänud kaks programmi, mis no, meil nagu koolis me keegi kasutada, aga nagu nii-öelda inimesed, kes huvituvad ise sellest, mida on proovinud, on üks on Blender ja ZBrush. Et seda ZBrushi, selle ma leidsin nüüd hiljuti, see on ka hästi orgaanilist asjadel tegemiseks, et see on hästi, hästi lõbus. Ta on nagu voolimis, hästi, hästi keerulisi ja siukseid asju saab teha. Ja siis Inkscape, see on tegelikult nüüd nagu joonistamisprogramm. Aga mida saab teha seal, et sa saad joonistada oma selle kujundi valmis, või sa võtad näiteks internetis mingi pildi ja sa saad sealt nii-öelda joonistada välja näiteks mingi ümbrisjoone või no midagi sellist. Ja siis selle vektorgraafikana eksportida 3D sinna, näiteks kas või Tinkercadi. Tinkercad saab väga ilusti hakkama sellega. Ühesõnaga importid sinna selle vektorgraafika ja siis sa saad sellest mudeli nii-öelda teha. Et nemoodi me tegime ka oma koolile nii-öelda erinevaid nii-öelda reklaamiasju. Ja kõige hiljutame asja oli niimoodi, et meil tuli Gustav Adolfi päev oli ja siis Rootsis on kombeks süüa Gustav Adolfi peaga kogikesi. Ja siis meie õppele juhataja tahtis väga, et me teeksime küpsise vormi Gustav Adolfi peaga. Ja siis selle me tegime samamoodi, et võitsime sealt nii-öelda internetis selle Gustav Adolfi nagu püsti külgvaates ja samamoodi vektorgraafika ja väga ilus küpsise vorm tuli. Nii. Päris nii-öelda midagi peaks valmis ka lõpuks saama need väiksed lapsed, sellepärast siis Ingrid, kes on meil tuntud siis oma nii-öelda tutorialite poolest, tegi siis väikestele valmis kohe esimese tutoriali võtmehoidja, mis on hästi kerge projekt. Ja siis projekt tegi selle tutoriali valmis ja siis põhimõtteliselt väiksed lapsed tulidki sinna tundi. See link oli neil siis seal tafli peal olemas, nad kirjutasid selle sinna ja niimoodi nad põhimõtteliselt täiesti üksi said hakkama sellega. Et meil on koolikodulehekülg, meil on projektidel, on siuke kaustkondade printimine ja siin on siis kõik need, nagu näha, siin on kõik need meie tutorialid. Et konto loomine, konto ühendamine, võtmehoidja, looma modelleerimine, teksti loomine, ühesõnaga nii edasi. Nii et põhimõtteliselt algtõed 3D printimisest, 3D modelleerimisest saavad need nii-öelda algklassid aapsed väga, üks kõik, kes saad väga hästi kätte. Ja mis oli hästi põnev asja, et me käisid need Euroopa õpetajad käisid koolis kohal. Ja siis samamoodi workshopi tegime ja siis me katsetasime, et me andsime sinna Euroopa õpetajatele, andsime samamoodi, see on eestikeelne tutorial. Ja me andsime siis neile selle eestikeelse juhendi ja nad siis nii-öelda ainult puhtult põhimõtteliselt video põhjal. Said väga hästi selle sama asjaga hakkama. Nii. Tõeme siis korra tagasi. Konde printer oli nüüd seal nurgas. Väiksed kõik olid põhimõtteliselt aru saanud, mis see nüüd teeb. Ja siis ma mõtlesin, et päris niimoodi ei saa ka jätta, et see on suhteliselt kallis asi ja kui midagi katki läheb, siis on need nii-öelda varuosad ja kõik maksavad suhteliselt korraliku raha. Et on vaja mingit nii-öelda reeglistiku või meelespead. Ja see umbes nägi välja niimoodi, et mul oli vahetund, jooksin arvutiklassi Ingrid juurde, ütlesin, Ingrid, meil on vaja nüüd teha siuke reeglistlik. Ja siis ma ütlesin, et Ingrid ütlesin, no hakkame tegema. Ei, ma ei saa teha, Ingrid, ma pean minema matjatundi. Aga ma tulen järgmise vahetunnil, vaatan, et kuidas sul väljud on. Ja põhimõtteliselt siis Ingrid tegi selle tunni, kuni mina matjatundis oli, tegi ta selle seal valmis ja siis ma tulin, vaatasin pärast üle. Täiustasime ja siis panime nii-öelda see seina peale. Et siin on siis põhimõtteliselt, et meil on öeldud, et kõik saavad seda kasutada, kõik õpilased. Et enne printimist tuleb valmistada see 3D mudel ette õiges formaadis. Ja kui õpilane või õpetaja ei ole läbinud koolitust, et kui neil on soov nii-öelda seda printida ise, siis me põhimõtteliselt nii-öelda teeme neile kerge koolituse, räägime, mis on vaja ja kui me leiame, et nad saada hakkama, siis me laseme neil nüüd üksi printida. Ja siis kui inimene, kes ei ole seda koolitust läbinud, tahab printida, siis on meil siin nii-öelda nimed, kelle poole saab pöörduda. Nii, meil on ka samamoodi probleemid olnud, et ei ole töödanud ja see algne printerlõng, mis tuli, nii-öelda see enda MakerBoti lõng, see hakkas kohe jammima. Ja siis, kui me see uue üssime, siis see, seda on näha seal, see punane, see töötab ka palju paremini. Ja nagu näha, me oleme ka väga siuksed innovatiivsed, et meil see filament ka sinna taha, nii-öelda sinna asja ära ei mahtunud, et me kasutame siis nagi, nii-öelda statiivi asemel.
Vot, seal kõrval on näha meie enda 11. klassi õpilase ehitatud printerit. Teeb uurimustööd, teeb sellest hetkel. Ta ehitas ise printeri ja siis ta võrdleb nii-öelda kommertsprinteri ja ise ehitatud printeri nii-öelda erinevusi ja nii-öelda plusse ja miinuseid. Et kumb oleks kasulikum, et me kaalume, et kas kooli osta ka üks nii-öelda komplekt ja siis panna ka koolis nii-öelda õpilaste poolt nii-öelda kokku. Et see on siis nii-öelda odavam, aga selle nii-öelda miinus on see, et see ise ehitatud printeri selle nii-öelda korralikult tööle saamisega läheb väga palju nokitsemist. Nii, kuna meil siis selle anti nii-öelda see issand, praegu kadus sõna ära. Teema meie slideshow jaoks, et mida annab õpilasele 3D printimine. Siis me Ingridiga hakkasime kahekesti mõtlema, et ja minul ei olnud kõiki vastuseid. Ja siis me mõtlesime, et teeks küsitluse. Nii et me siis tegime, meie kooli jaoks meil on 1100 õpilast, tegime siis nii-öelda küsimustiku ja saatsime kõigile meilidele selle. Ja siis ühe päevaga me saime 206 vastust. Ja siin on siis, hakkame rahulikult analüüsima statistikat. Yes, väga põnev, jee! Rikkusime kohvipausi neil nüüd ära, nüüd teeme, et saisse statistikat kourima. Ühesõnaga, et kes on kokku puutunud modelleerimise ja viiprintimisega. Et mis oli, noh, siin on näha, et päris paljud ei ole printinud ja tähendab, päris paljud pole modelleerinud, aga veel rohkem pole ka printitud, mis on loomulik. Aga mis oli väga põnev, et päris paljud olid ka kokku puutunud väljaspool kooli, mis näitab, et siis see 3D printimistehnoloogia on täiesti kättesaadav ka nii-öelda, kui seal ei ole koolis seda printerit. Nii, ja nüüd ma mõtlesin, et eks siis, et kui teil on kellegi nutiseadmeid, millel on internetuendus, siis palun sellele lingile, et me siis teeme teile ka kiire küsitluse, et palun. Küsimus on siis, et kas koolis on vaja 3D printereid ja siis seal on lihtsalt kiiresti 3 vastuse varianti, et siis me saame need nii-öelda analüüsida. See suur link on siis see. No vaatame, hakkab. Ma ikka loodan, et natuke kiirelt olete. Kõik on ju siin nii-öelda IT-konverents, siis võiks ju natuke kiiremini saada juba nuti telefoniga. Ja. See on nagu, et õpetajad teevad, et kaua tööks aega anda, et teeb õpeta ise töö ära, siis korrutab oma aja 3-ga. Et me nüüd peame vist samamoodi, et kui kaua mul läheb vastamiseks, siis nüüd korrutame selle aja 3-ga siis teie jaoks. Ikka ei tohi, jah. Ma ei saa ju niimoodi, ma rikun neid. Aga ma võin nüüd tõrta. Äkki kõik on maha kirjutanud selle? Saab, jah? Okei, nii. Nii põnev. No nii, meil on 28 vastajat hetkel ja nagu näha, siis 86% on öelnud, et jah, on vaja 3D printerid ja 11% on öelnud, ei oska öelda ja 4% arvad, et ei ole. Nagu näha, siis te olete palju paremini informeeritud selles probleemi kohas, mitte nagu õpilased, aga te olete hetkel ka suhteliselt 3D printimiskonverentsil, nii et see on aru saadav. Korralest lähme vaatame veel õpilaste andmeid. Et siin on näha siis, et 200 inimesest, kas meil oli kuna varem statistika või siin leheküljel, jah? Just. Nii. Siin on veel rohkem statistikat, jess! Nii, siin on siis protsentuaalselt ka näha, et kas koolis on vaja 3D printerid, et siin on siis 37% on ainult kindlalt öelnud, et jah, on vaja, ja umbes 50% on öelnud, et ei oska öelda, mis näitab, et me sa küsisime siis veel nagu informatsiooni seal, et päris paljud õpilased ütlesid, et nad isegi ei teadud, et meie koolis selline printer olemas on.
ja et on teadnud, et seda üldse kasutada saab. Et näha on, et tuleb hästi informeerida õpilasi selles suhtes, et näidata neile ära täpselt, mis vaja on teha nii-öelda. Nii, ja siis on siin väike, see vasakpoolne ülemine on siis... Oota, kuidas see laser töötab? Tahaks seda laserit näidata? Oi, nüüd ma vist tegin midagi väga halvasti. Oota, nii. Ei, see on pluss... Oota, ei. Ah, see või? Ah. Oho, näe, nii, ühesõnaga, nii, see poolne nüüd, siin näitab, et kõigi terve küsitlusarvamusi ja siin pool on nüüd õpilased, kes ütlesid, et nemad on varem 3D printinud ja nagu näha, siis päris valdav enamuseks ole, ütles, et nüüd on nii-öelda oska, said aru, et seda ikkagi on vaja. Aga siiski 8% ei näinud nii-öelda neid praktikalisi nii-öelda vajadusi sellel, et nemad ikkagi vastasid, et ei ole vaja. Ja siin on ka näha, klassidena jagatud, et ühesõnaga esimene kolmas klass mitte keegi öelnud, et ei ole vaja ja siis pooled ütlesid, et on vaja ja pooled, kes on arvamust avaldada ja mida edasi nii-öelda vanus läks, seda kõrgemaks nii-öelda see, et ei ole vaja, see nii-öelda tõusis. Et ma nii-öelda arvangi selles mõttes, et nemad ei näinudki siis nii-öelda seda praktikalist väärtust sellel printeril, et mida sellega tegelikult anda saab. Ja see ongi nüüd põhimõtteliselt see jääb suuremalt õpetaja teha, et näidata nii-öelda, et mis tema saab oma aines näiteks sellega teha. Et need, mis meil on arvutiklassis käidud, on GM raames. Katrin Soika, kes nüüd enne siin rääkis, on minu klassijuhata. Ja me oleme GM tunnis väga palju erinevaid molekule modelleerinud ja printinud. Siis kunstitunnis käiakse, altklassides käiakse matemaatikatundide raames ja nii. Ja siis siin on ka näha poiste ja tüdrukute statistikat. Ühesõnaga, nagu näha, tüdrukud on jällegi vähem informeeritud sellel osas ja ka nemad ei näinud nii-öelda praktikalist väärtust. Et mis me siis järeldasime võib-olla sellest, et tüdrukud ei näe samamoodi seda praktikalist väärtust, siin on näe nagu enda jaoks seda praktikalist väärtust. Et tulekski siis nii-öelda mõelda mõlemale soole, et nii-öelda näidata näiteks see meigilaud. See kõlab väga seksistlikult, aga võib-olla see töötab. Et võib-olla siis see meigilaud, kui see meigilaua see tüdruk printib, äkki siis ta nii-öelda näeb rohkem väärtust sellel. Nii. Nüüd see üldse ei tööta. Ma tegin vist katki. Nüüd läks. Nii. Siis me küsime, mida annab siis 3D printer koolis õpilastele seal küsitluses. Ja nagu näha, väga põnev, siin enne oli ka ühes esitluses oli need samad nii-öelda punktid kirjas, aga mida seal ei olnud enne, oli, et väga paljud õpilast vastasid, et rõõmu. Kas see siis printid endale seda rõõmu või ma ei oska öelda täpselt, aga siin on ka jah, et arendab ruumilist mõtlemist, arendab loovust, uus tehnoloogia, võimalusi ja edasi. Aga see rõõmu osa peal me jääme Ingridiga väga pikalt mõtlema. Nüüd järgmine küsitus. Jess, te näete kõik nii entusiastlikud välja siin. Kui te palun viitsege ja lähme ka sinna. Selle pärast, et sealt me saame võib-olla saata ise uusi ideid. Et siis õpilased vastasid meil samale küsimusele, et me saame jällegi võrrelda. Et millist tehnoloogiat te tahaksite koolis näha? Julge seda pulti enam puutud. Oi, kaks vastust, see on küll palju. Kolm, oho, vau, viis, kuus,
mida suurem on see nii-öelda, see siis seda rohkem on nii-öelda seda pakutud? Ma siis võib-olla hakkan juba, samal ajal kui te kirjutate, hakkan vastama, et siis siin on öeldud näiteks Arduinod. See tuli niimoodi, et ma nägin seda Rocal Mare hobipoes. Ja ma olin internet seda näinud ja siis ma ei teanud, et seda Eestis saab. Aga siis ma nii-öelda vahatsin seal ringi hobipoes ja ma nägin, et seal ühe riiul peal oli nagu starter kit Arduino, eks ole, mingi 100 euri. Ja seal oli siis selline raamat 15 projektiga ja nii-öelda valmis kõigile. Ja siis põhimõtteliselt ma tegin mõned projektid sealt valmis, ma tegin mingi ilgelt lahed asja, ma ei mäleta, mille. Aga põhimõtteliselt siis ma jooksin kooli Ingrid juurde, oli nagu Ingrid, vaata, mis ma tegin, see on nii lahe, meil on vaja seda kooli. Ja siis ma põhimõtteliselt veensin lõpuks ära. Et ja me ostsimegi siis lõpuks kooli nüüd 10 komplekti Arduinot ja meil on 7. Klassis on meil siuke robootika tund, 2 tundi nädalas, mille raames nüüd ühe pool aasta nad siis mängivad Arduinodega. Nii. CNC, nii laserlõikamine läheb ka siis CNC alla, teleportimine, oi see oleks küll lõbus. Tegelikult see oleks hästi lahe, mõtle kui hilja saaks ärgata. Et astud nagu voodist välja, panen riidesse ja kohe oled nagu koolis. Et siis saaks veel kauem magada. Nii, Raspberry Pi. Raspberry Pi on meil ka koolis. Droonid oleks küll lahedad. Ja 3D-skänner, see oleks ka praktiline nii-öelda, jäädustada näiteks õpetajaid. Et skannid õpetaja näo sisse, sa saad printid õpetaja näo välja. Et õpetaja varsti ei pea enam koolis karima, printid lihtsalt õpetaja endale välja. Ongi olemas. Nii. Vaatame siis äkki, mis õpilased ütlesid. Nii, õpilased ütlesid, et kõige väga palju öeldi PlayStationeid, Xboxe. Väga, väga praktilised. Siis hologramme. Unistama peab. Tahvelarvuteid, printereid. Tavalisi printereid on siis järelikult vähe. Nii, massaagitoole. Minu kui oleks hääletus, siis ma hääletaks massaagitoolide poolt. Igas klassis oleks siis, et nagu, kõik nagu toolitasemel oleks massaagitoolid. Nii, ja siis on ka CNC pilt, pinke ja need asi. Ja Oculus Rift oleks ka väga lahe tõesti. Kokkuvõtteks. Uus tehnoloogia koolis on vajalik, sellepärast, et muidu õpilased ei oska arvestada sellega. Et nüüd nii-öelda lükatakse sealt koolist välja, nüüd on päeva ülikoolist välja ja noh, ülikoolis tavaliselt on see ikka. Aga põhimõtteliselt lükatakse nad koolist välja, neil lõrna aimuga, mida tegelikult tehnoloogiaga teha saab. Nad ei oska valida endale nii-öelda. Ehkki nad tahakski oma tuleviku näha 3D printimises, aga kuna neil ei ole seda kokkupuudet olnud, siis neil pole lõrna aimuga nii-öelda sellest tehnoloogiast. Ära karda, õpilased saavad hakkama. See on ka näide, et tegelikult ega see ei pea oskama neid programme kasutada. Põhimõtteliselt kõik on internetis olemas, sa annad nii-öelda need tööriistad õpilasele kätte ja õpilane saab tegelikult ise täiesti kõik asjad ära õpitud. Sa annad nii-öelda eesmärgi, tööriistad ja internetis on kõik juba tegelikult olemas. Kaasake rohkem õpilasi, et kui tuleb nüüd see 3D printer, et ei pea üksi nii-öelda hakkama mässama sellega. Et kohe kindlasti leidub koolis mõni noor, kes väga huvitub sellest tehnoloogiast. Ja head 3D printimist. Kas? Nüüd on mis küsimuste aeg? Kas on küsimusi? Kindlasti on. Ma tegin nii põhjaliku esituse, et kõik küsimused on vastatud. Kas teie koolis õpetajad ka printivad 3D printeriga või ainult õpilased? Mina olen teinud õpetajatele, ongi nagu koolitus, et õpetajad tulevadki arvutiklassi peale tunde ja me nagu 10 õpetajat tavaliselt korraga. Ja siis nii-öelda me tutvustamegi nii-öelda seda programme ja printerit ja kõike seda, et nad nii-öelda kaasaks ise rohkem. Aga kõige suurem printija õpetajatest ongi Katrin Soika meil. Ja koosõpjast, ise ja koosõpjast. Äkki mõni küsimus on, jäledalt tahaks vastata. Ma siin põhimõtteliselt siis võin küsida küll, et
Kõigepealt kiidaks ettekannet, sa olid väga, sa väga hea esineja tõesti. Põnev oli, õiges kohas nalja ja aitäh. Aga mis sa ise oled sellest kõigest õppinud kõige rohkem? Võib-olla ongi siis kõige lahedam hetk selle kõige juures ongi see, et sa võid, ma olin varem ka modeleerinud, kasutas siis nagu keerulisemad programme, 3DS Max, võib-olla keegi teab, sellega ma olen mässanud, olen teinud ise nagu mänge ja siis sinna mudeleid vaja läinud, et selle jaoks nii-öelda modeleerinud ma olin varem, aga siuke, et sa oled oma mudeli valmis, teed seal nüüd sa kätte saad ka võtta, sellist nii-öelda kogemust ei olnud. Issand, praegu läks keel silme. Ja see oligi võib-olla kõige lahedam hetk, kus esimene kord sa said oma mudeli nii-öelda uuesti nagu kätte võtta ja näha, et see on praktiline asi ka. Ja mis mul projekt, see on küll hetkel nagu jäi nii-öelda poolikuks, aga mis ma tahtsin, oli printida nii-öelda töötav käsi. Et põhimõtteliselt ühte nii-öelda ühte nööri tõmmata, see või nagu ühte kõelust tõmmata, siis terve nii-öelda käsi sulguks ja avaneks. Ja siis ma hakkasingi prototüüpima, et ma kõigepealt arustasin ühest sõrmest, eks ole, kuskilt peab alustama. Ja siis ma hakkasingi niimoodi pihta, et tegin kolme lüllise sõrme ja siis printisin valmis ja panin nöörid kõik nagu töötas ja siis kohe nägi, et seal hakkas nurgad ette jääma ja miski hakkas ette jääma. Ja siis ma saingi nii-öelda võtta nüüd selle, okei, mis valesti on, okei, need ümber teha, nüüd läksin sinna oma mudeli juurde ja programmi, tegin ümber, printid uuesti vaatad, mis nüüd probleemid on ja nii edasi. Ja see kiire prototüüpmine on tegelikult selle nii-öelda 3D printeri kõige praktilisem ja kõige nii-öelda väärtuslikum omadus. Äkki kellelgi on veel küsimusi? Võib-olla kuskil tagant poolt, te olete nii vaikselt kogu aeg. Mõni küsimus, valesid küsimus ei ole, on ainult õiged vastused. Kui praegu rohkem küsimusi ei ole, siis teeme aplausi.